los na, yog ntawd muaj dab tsi nws mam hais mus dua mus ntxiv na. Yog sawv daws npaj siab leej twg muaj khoom nplij dab tsi ua daim kev txhawb siab muaj yeem nqa los mus rau nws na. Nyob zoo, kuv yog Looj Ib Xyooj Ntuas los peb nploos na. Ua neej tiam no tu siab tshaj plaws, vim yog yus txhaum ua neej dim muag. Lub neej dim muag thiaj li plam tag, ib puas tsav yam hauv ntiaj teb no. Neeg dim li kuv koj thiaj tsis ntshaw, koj thiaj khiav tawm ncaim kuv no mus. Txawm yuav tau kuv los yeej tsis txog twg, neeg dim li kuv koj thiaj tso tseg. Vim koj no xav tias tsam yuav kuv, tsam tsis paub mus nrog koj khwv noj. Yuav kuv koj ntshai tsam neeg txom nyem, ua neej poob qab caum tsis cuag luag. Neeg dim li kuv koj thiaj tsis yuav, koj thiaj tso kuv ncaim mus yuav txiv. Lub neej dim muag yeej hloov tsis tau, koj thiaj tso kuv ncaim mus ua neej. Leej twg muaj neeg txhawb siab dab tsi nqa mus pab rau na, nws tsis pom kev na. Tab sis nws hu nkauj zoo kawg kiag li, tab sis tsuas hais rau hu lawv luag tshab xwb. Zaj no nws xav nws tus kheej na los. Ua tsaug ntau na, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Vim koj no xav tias yog yuav kuv, yeej tsis paub mus nrog koj khwv noj. Yuav kuv koj ntshai tsam neeg txom nyem, neeg yuav poob qab caum tsis cuag luag. Hnub no koj ncaim kuv mus lawm ces, lub neej tiam no yuav tsis nrhiav dua. Yuav ua neeg zoo kom txog hnub tuag, seb faj lwm tiam kuv puas tau koj. Ua tsaug ntau rau nej cov liab siab os. Sawv daws muab zog tes no nrov rau tus kwv Coo Xeem Vaj na. Ua tsaug na. Kuv lub neej txom txom nyem es kuv tsis muaj dab tsi tau rau nej los kuv muab tau lub suab nkauj pab seev rau nej cov niam cov txiv, cov hlob cov yau, cov coj noj coj ua sawv daws xwb los nej txhob xav li cas. Kuv tsis yog ib tug tub hu nkauj, kuv yog ib tug tub dig muag xwb, kuv tus hluas nkauj tej pab yuav txiv lawm. Lub neej yav tag ces kuv kuj muaj ib tug hluas nkauj thiab, nws kuj tau pais ncaim pais yuav txiv lawm thiab. kuv thiaj chim siab ces kuv thiaj li muab tau txoj nkauj no coj los hu rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Tus hluas nkauj ntawd lawv hais tias yog cia yuav kuv ces lawv cia yeem tuag thiab, lawv tsis pub los yuav kuv ces kuv chim siab ces kuv thiaj los muab sau tau hu txoj nkauj no xwb. Kuv tsis yog ib tug tub hu nkauj ib yam li luag lwm leej lwm tus na, kuv yog ib tug tub dig muag xwb. Yog tias nej leej twg pom kuv thiab nyiam kuv ces ho txhawb nqa kuv los kuv muaj lus ua tsaug no xwb. Es lub xyoo tshiab xyoo no thov kom nej cov hlob coj noj coj ua sawv daws mus nrog rau tsoom hlob tsoom yau, kwv tij muam npawg sawv daws dua, nej muaj lub zog tshiab nawb mog, muaj lub zog tshiab nrog lub niaj lub xyoo tshiab, nej ua yam twg los tau yam ntawd nawb mog. Es kuv thov ua nej tsaug ntau ntau, tsis muaj dab tsi li es kuv tau muab kuv txoj suab nkauj txoj kev hlub coj los piav rau nej mloog xwb los txhob xav li cas nawb. Es peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau ntau tshaj plaws rau koj tus kwv.